Nii, lugupeetud vana maja omanikud, huvilised ja muidu toredad meie sõbrad. Mul on väga hea meel siin järjekordselt seista teie ees ja oma väga armsa kolleegi järjekordselt väga head raamatut esitleda, tutvustada ja tema enda kõnet sisse juhatada. Ma ei taha pikalt teie tähelepanu üldse pälvida siin. Ma ei valmistanud ka spetsiaalselt ette, aga kuna ma juba jäin siia töllerdama, siis ma mõtlesin, et on ilus ja kena, kui ma ikkagi ütlen Maret Tammjärve kiituseks mõned sõnad, et ta sellise suure raamatu, suure igas mõttes valmis sai täiesti tühistest mõtetutest ja tähelepanu mitte väärivatest asjadest tava inimese jaoks. Sest tarad ja tõkked on ju alati midagi, mis meid vaevavad ja meid segavad meie vabas elus ja parem kui neid ei oleks. Ja on aegu olnud, kus neid on ju lammutatud ja ära pühitud maa pealt. Nüüd on küll järg tagasi jõudnud nende uuesti üles ehitamisele. Ja kõigest sellest ja paljust muustki see raamat jutustab ja ta ei ole kuiv, niisugune krõbe, igav uneraamat, et kui võtta see voodisse kaasa, siis tuleb uni väga kiiresti kohe. Ta on väga inimlik ja soe, nagu seda Maret oskab teha ka kivistest asjadest, nagu see kelder, keldriraamat oli. Ja siin on kõike seda, mida minus näiteks ei ole. Mina nii kenasti ei oska kirjutada. Ma olen kade Maretile sellepärast, aga see on hea kadedus. Ma ei ole tema peale kurjasti kade, et tema nii kirjutab ja mina nii ei oska. Mul on väga hea meel, et on inimesi, kes oskavad asju, mis tunduvad olevat igavad ja täiesti kõrvalised ja ebaolulised, oskab nendest maalidagi inimlikke ja sooje pilte, sõnapilte seega. Siin on muidugi ka hästi palju pilte selles raamatus ja ma soovitan seda kõigile väga soojalt, et see võiks pälvida teie tähelepanu mitte nende asjade eneste pärast, vaid jällegi nagu siin Tiina Jõged enne kenasti rääkis sellest, et majad on ju ja kõik need ehitised on seotud inimestega, inimeste elud ja tunded on sinna sisse pandud ja ega siis need tarad ja tõkked, aiad on ju üks osa sellest taristust, kui kasutada kena uut eestikeelset sõna. See kuulub majade ja kogu meie selle ehitatud keskkonna juurde täiesti lahutamatult ja tihti ta ka seob neid hooned, mitte ainult ei lahuta ja seob ka inimesi nende aedade ja tarade sees vähemalt. Nii et see on väga mitmemõtteline rajatise aed ja väga ajalooline ja psühholoogiliselt huvitav kindlasti, kui jälle Tiinale siin viidata. Nii et see raamat väärib seda, et teda osta ja teda ka lugeda ja vähemalt lehitseda, sest ta on ka visuaalselt põnev ja mitmekesine. Ja selle sütitava kõne ma tahangi lõpetada ja nüüd anda sõna juba Maretile endale, kes saab seda tutvustada sisuliselt. Aitäh teile! Tere! Ka minu poolt ja aitäh Heikile nii armsa sissejuhatuse eest. Ja mis ma täna siin teha tahan, tahangi teile natukene siis rääkida sellest raamatust ja sellest, mis seal sees on. Ja seda avapilti, aga ma seda nüüd päris juhuslikult ka ei pannud. See on Vargamäe maastik, nagu te ilmselt ära tunnete ja see on siis mõeldud sellise väikese kummardusena Anton Hansen Tammsaarele, kellel siin mõne päeva eest oli sünnipäev, eks see terve aasta on temale pühendatud ka. Ja eks ta on nagu, tänu temale on see Tammsaare väljamäed ja need lõputud tarad, mida seal näha võib, muutunud ka omamoodi rahvusmaastikuks, nii et see tarade osakaal ja tähtsus on meie elus olnud suur. Aga nüüd sellest tararaamatust.
Kui kirjastus Hea lugu selle ettepaneku tegi kirjutada taradest, siis ma pean tunnistama, et tõesti algul olin isegi natukene üllatunud sellise teema valiku üle, sest et nagu Heiki ütleski, need on jällegi sellised nii tavalised ja igapäevased asjad, et no, mis neis siis ikka nii väga kirjutada. Aga ja nad on ka, ütleme, etnograafide tähelepanu, nad on, no ei ole nagu fookuses olnud, ikka on nagu see taluarhitektuur esiplaanil ja noh, neist on küll kirjutatud ülevaate teostes, aga no selliseid suuremaid uurimusi ju tegelikult on vähe. Et siin kohal on paslik mainida hea kolleegi Jutta Saroni artiklit, kes on kirjutanud Muhumaa ja Saaremaa tarastusest eraldi. Ja noorema põlve etnoloogidest on Madis Rennu kirjutanud kiviaedadest või, ja uurinud neid. Aga no ütleme sellist koondpilti kuskil ühe kaante vahel tegelikult ei ole. Et noh, et siis tuligi, tahtsingi hakata nagu kõike seda materjali igalt poolt kokku noppima ja ühtede kaante vahele panema. Ja nagu paljude asjadega on, et kui sa hakkad, nagu, et algul tundub, no mis seal siis ikka, aga hakkad ühest otsast harutama ja siis see kõik hakkab hargnema ja kõik need niidiotsad, mis seal tulevad, on nii põnevad, et no tegelikult on siingi küll ja veel kõike seda, mida võiks veel edaspidigi süvitsi uurida. Ja no siin on, siis te näetegi nagu selle raamatu üles ehitust, et noh, et põhimõtteliselt on siin kirjas, on siin räägitud kõikidest nendest etnograafilistest vanematest aiatüüpidest, nagu on need kõik need eritüüpilised puitaiad ja kiviaiad. Muidugi ei kuuluvad sinna juurde ka väravad ja mulgud ja ülekäigu kohad kõik. Ja aga no mulle tundus, et tegelikult oleks põnev vaadata nagu üldse ka neid niisuguseid uuema tüüpilisi piirdeaedu, mis on siis meie ellu tekkinud seal kuskil 19. sajandi lõpus ja veel ütleme siin 20. sajandi algulgi. Ja seepärast on siin juttu ka lippaaiast, okastraataaiast ja elavtaradest ehk hekkidest ja Eesti aegse kodukaunistustöö mõjudest meie piirdeaedadele ja loomulikult väike ülevaade ka sellest, mida siis tänapäeval meie maamaastikel näha võib. Ja ma pean kohe ütlema, et ega ka kirjastus ei oodanud nagu mingit aiaehitaja käsiraamatut, et noh, selles mõttes ma julgesin selle teema kätte võtta, et ta on ikkagi nagu etnograafi positsioonilt selline ülevaade, kuigi ma olen ühe väikse lõigu roigasaeda oma elus siiski ka teinud ja neid kuusevitsu väänanud. See oli, kui oli tegemist näitusega Eesti armastus, mille sees on siis ka niisugune aialõigukene, mis püsib siiani tegelikult. Aga no ühesõnaga ma tahtsin, et seal oleks kõik see etnograafiline või see mingi niisugune tüpoloogia ja ajalugu ja natukene kultuurilugu, aga no selles mõttes ma olen siin eelkõnelenud Tiina Jõgedaga täiesti ühes paadis, et mind huvitab alati inimene. Et inimene on ju need tarad ometigi kunagi ehitanud ja tal on neid vaja olnud ja nad on talle tüli teinud ja vaeva ja muret ja on nende aja-ajajate loomadega hädas oldud, naabritega tülitsetud ja kõik see argipäev on alati see, mis on jube huvitav ja teeb nagu asjad mahlakamaks alati. Ja seepärast ma olen väga palju tegelikult kasutanud ka selliseid rahvapäraseid ütlemisi ja väljendeid selles raamatus, kohe päris mõnuga mõnikord selliseid, noh, selliseid otseütlemisi ja vahel nii mõnigi aja tegemise õpetuski näiteks või mingisugune olukirjeldus on antud selles toredas rahvapärases kõnepruugis, mis nagu ma loodan, et teeb selle kõik selliseks noh, tõesti elulähedasemaks, sest et inimesed on ja nende argi elu on ju kõige põnevam. Ja eks omal ajal on muidugi neid, tänapäeval on aedu meie maamaastikelt ikka tunduvalt ju vähemaks jäänud, aga omal ajal ei olnud ju maainimese elu ilma nende lõputute taradega üldse, taradeta üldse võimalikki. Et kõik need põllud olid omal ajal taradega piiratud ja õuealad loomulikult.
Ja noh, eks nad on olnud kindlasti põllupidaja jaoks olulised, kuna meil on väga kaua püsinud see iidne karjatamise viis, et loomade ühiskarjatamine ilma järele valveta. Noh, sageli oli see karjane küll olemas ja vaatas nende loomade järgi ka, aga noh, sead näiteks olid alati või kaua aega vabapidamisele tõngusid igal pool ringi, nii et noh, nagu loomade tõkestamiseks, takistamiseks on need aiad olnud väga vajalikud vanadest aegadest saadik. Ja kui oli, ja noh, omandimärkijad on ju ka nad loomulikult alati olnud. Kui oli veel külakogukondlik kord, siis need tehti küla ühismaade ümber ühiselt ja väga põnevalt on nende jälgi selle korralduse, elukorralduse jälgi peegeldab Saaremaa aedade seadus näiteks, kus on siis nagu tuleb välja, mis moodi ja noh, need mälestused selle kohta, kuidas neid omal ajal siis käidi välja mõõtmas ja ülevaatamas ja see aedade peal käimine on saanud nagu üldse seal saare peal siis nagu üldmõisteks kevadistele, meile mitte ainult kevadistele, vaid üldse külakogukonna omavahelistele nõupidamistele. Et jah, nagu endis aegadel pidid need aiad korda tehtud saama karja väljalaskmise ajaks, mis on siis 23. aprilliks. Aga neid aedu on täiesti hilisemalgi ajal juurde tulnud palju ja talude kruntimine ja päriseks ostmise aeg oli kindlasti selline aeg, see 19. sajandi teine pool ja 20. sajandi alguski veel, kui väga palju ehitati uusi aedu, sest et kuidagi see omaniku tunne ikka alati sunnib oma piire rõhutama ja ütleme, kui mõõdeti välja seal omad talu karjamaad ja põllud, siis ikka need kõik piirati ja noh, see õue aedade võrki tiheneb sellel alal, et see on nagu väga huvitav ja noh, niukene, mis puutub külaelu, siis see niukene naabrite, oi, mis see nüüd tuli, et see naabrite omavaheline läbi käimine ja noh, see aedade olulisus külapildis on nii vahva, see tuleb väga välja näiteks omaaegsetest vallakohtute protokollidest, kus on siis hästi palju neid, no täiesti arutul hulgal kohtu asju selle kohta, kuidas keegi on kuskilt aia või värava lõhkunud või kui on loomad paha peale pääsenud ja kõike seda jantimist, mis selle ümber käib, seda on ka väga põnev lugeda nendest vanadest kohtumaterjalidest. Ja trahvid aia lõhkumise vastu ja need karistused olid tegelikult üllatavalt suured, isegi paari aiateiba välja tõmbamise eest võis saada päris kopsaka rahatrahvi, võis saada koguni ihunuhtlust või võidi ka vallamajas puuri panna mõneks ajaks. See oli tõsine süütegu, sest et tegelikult niisugusest tugevast aiast või noh, et sellest, kui hästi ta kaitses põldu või kui hästi ta kaitses niitmata heinamaad, sellest ikkagi sõltus pere edasine käekäik, nii et nad on olnud väga toredad, tähtsad ja äkki sa, Karl, mind saad aidata. Ja muidugi on neid aedu olnud omal ajal, noh, nagu ma ütlesin, neid on olnud palju ja nad on väga eri ilmelised olnud. Ja no võibolla ma siin praegu niisugune teengi sellise kiire kapaku läbi noh, selle tõelise mitmekesisuse, mida tegelikult ka veel täna päevali meie maastikel näha võib ja nad on noh, mõned eri tüübid ka võibolla ja nad on tegelikult ka omamoodi inspireerinud neid kaasaegseid piirteid, mida me näha võime. No siin on üks selline tõesti põneva nimega aed, nagu soe selgaed ehk hundi selgaed, mis oli noh, teda loeti niisuguseks ajutisemaks ja vähem kestvaks piirdeks. Et on ehitatud nende ristatud teivaste vahele, kaks teivast on ristisetitud ja nende peale toetub siis kaldu selline aialatt. Ja tema omapära ongi see, et mingeid vitsaseoseid ei ole kasutatud. Ja see nimi tuleb, no sellelt ühelt alumiselt pildilt on väga hästi näha, see niisugune turris olek, mis tal on nagu hundil või nagu koeral vahel vihasel on turjakarvad turris, nii on ka sellel ajal. Aga kui, noh, esines üldiselt oli ta tõesti ilma igasuguste sidemeteta, aga noh, kui on juba need teibad oma vahel kokku seotud, siis ikka moodustub juba päris tihke ja tõhus piire, mis on üsnagi pikkaajaline. Ja noh, nad võisid olla nii nagu tegi ja tegi, võisid olla
toekamad ja korralikumad, aga võisid olla juhuslikumad. Nii et siin kõrval on, taustal on üks pilt Läänemaalt ja kõrval näha üks üsna tänapäevane soe selgaed. Ta on ju, see vorm on nii puhas, ta ei pea olema selline niisugune oksa või teivaste padrik nagu vanasti, sest tema ülesanded on teised. Ta ei ole ju enam, tema ülesanne on ajas muutunud, ta ei pea olema enam loomade takistaja, vaid pigem piiri ja omandi märkija. Muidugi püstandaed, kõigile väga tuntud teatud, millel on ka heal lapsel väga palju kohalike nimesid. Mina põhjaeestlasena tõesti armastan öelda tema kohta Roigasaed. Ja tema sellised aiad ehitati siis kahe paaris teiba vahele ja nad on sidemetega siis nagu seotud. Ja see aiatüüp on tegelikult levinud üle terve Eesti täiesti, noh, absoluutselt igal pool Eestis ja mitte ainult Eestis, vaid ka meie naaberrahvastel on see väga, väga omane aed ja kogu põhja Euroopa metsavööndis isegi. Ja kui tänapäevalgi tehakse ju tegelikult, noh, nii mõnelgi pool on maastikul ka näha neid no, üsnagi selliseid etnograafilisi väga ilusasti tehtud aedu, sest et eks selle nimel ole ka siin toimunud ju koolitusi ja neid aiaehitajaid, oskajaid on ju tänapäeval päris palju. Aga mis nagu tänapäeval sageli teisiti tehakse on, et need aiateibad tasandatakse pealt üsna ühtlaseks, et nad oleksid nagu, noh, ta ongi ju visuaalselt niisugune rahulik ja kena, aga omal ajal võt selle pildi pealt tuleb hästi välja, kuidas need aiateibad olid üsna eri pikkusega ja eks sellel oli jällegi nagu igal asjal, hakkad natukene lähemalt uurima, on ju oma praktiline tähendus. See, et kui maapinna lähedalt see teivas on ju noh, esimesena mädaneb sealt, siis oli kerge ju seda materjali taas kasutada, võeti teivas maast lahti, teritati uuesti otsast ära ja läks, käis jälle. Et noh, ei maksa üldse nagu seda taaskasutust ala hinnata, sest et tegelikult kogu see, neid aedu pidi olema ju väga suures hulgas ja see materjal, mis sinna läks ja selle materjali varumine, see oli ikkagi väga töö ja ajamahukas. Ja noh, need püstandaiad on olnud nii põlluaiad kui karjaaiad kui õueaiad igal pool ja noh, väga oluliseks ikkagi peeti seda, et ta ikkagi suutis ka sigade tõngumisele vastu pidada, et need olid need vaguriast elajad, kes igalt poolt kippusid läbi minema. Ja nende aedade väljanägemine on olnud ka ju väga, vägagi erinev. On, kõik oleneb ju sellest, kuidas, mis materjali kasutatakse, milline on kaldenurk, kas on tugiteibaid või ei ole. Ja noh, me oleme nii harjunud sellest, et näiteks rahvarõiva puhul ju kõneldakse, kuidas see on sõnumikandja ja kõneleb nii palju, noh, ütleme inimesega varandusliku seisukorra kohta ja üldse tema tõekspidamistegi kohta vahel. Siis sama ju tegelikult saab öelda ka nende piirete kohta, et kui on ikka niisugune väga tõhusast ja valitud materjalist aed kindlasti kõneles ka oma omaniku majanduslikest võimalustest ja üldse hoolimisest ja suhtumisest ka. Ja need roigasaiad on Eesti maastikel üllatavalt kaua püsinud, kuna ma olen Vabaõhumuuseumis aastaid töötanud ka foto- ja negatiivide koguga, siis no tõesti meie foto- ja negatiivide kogus on ka tohutu hulk toredaid maastikupilte ja see on ikkagi hämmastav, et kuskil seal 70-ndateni välja on see sama klassikaline roigasaed väga üldine meie külapildis. Ja tavaliselt on nad üle maa igal pool üsna ühesugused, aga teatud eritüübid, noh, üks näiteks, mida kindlasti võib välja tuua, on Saaremaale iseloomulik siis nagu kalasabahaed või kalahändaaed, mis on omamoodi kombinatsioon siis sellest roigasaiast ja selle peale ehitatud mõnerealisest lattaiast, et selline huvitav ja väga dekoratiivne aed. See pilt, näete, siin on see sama kalahändaaed, aga miks ma selle siia panin on see, et väärtustada ka neid vanu fotosid ja mis vahel tegelikult on fookus hoopis mujal. Võtke kas või mõni rahvariide raamat välja ja vaadake neid vanu fotosid sealt. Seal on tegelikult nii palju seda nii-öelda taustainformatsiooni peidetud tegelikult selle eluolu ja selle olme kohta. Ja no siin ka on, ilmselt ei ole keegi ju seda aeda pildistanud, vaid pikem ikka inimesi ja nende rahvariideid näiteks. Aga noh, toredasti tuleb välja see eritüübiline aed ja näiteks lumelabidas on seal ka näha. Ma mäletan aastaid tagasi kunagi Kadi, meie
endine hea kolleeg uuris, et kuidas, et kas meil on lumelabidaid ja kuidas vanasti lund roogiti. Ja ega esimese hoobiga ei osanudki öelda, aga no näete, siin pildi peal on ka kohe toredad vihjed selle kohased olemad. Nii et tasub kammida oma vanu fotoalbumeid ja sealt leiab väga palju põnevat. No rõhtaed, ehk lattaed, ehk mulkaed on jällegi väga selline levinud aiatüüp ja võibolla neid rohkem tekkis meie külapilti võibolla siis, kui olid juba päris talud ja kui enam seda loomade ühiskarjatamist ei olnud ja noh, ühesõnaga loomad omapäi väga palju paha peale ei pääsenud, siis ei olnudki nii oluline, et need nii tummised tõkked oleks, et pigem nad on siis nagu ikkagi piiri märki ja see tore nimi mulkaed on muidugi sellest, et sellise aia saab ju kergesti vajalikust kohast lahti võtta ja sealt läbi minna. Ja noh, nagu nendel on küll hästi palju selliseid, nad on nii eri ilmelised, on nad hõredamad ja tihedamad ja sageli sugugi mitte nii valitud materjalist, vaid üsna juhuslikest roigastest ja uuemal ajal muidugi tekivad sellised toekamad ja tublimad aiad juba ja kui naelte kasutamine tuleb või kui tappima hakatakse neid postide sisse, siis nad on üsnagi igavesed. Ja täna päevalgi elab see lattaed vägagi kenasti meie maastikel edasi. On üsnagi etnograafilise väljanägemisega aetu, midagi materjalid on muutunud, aga on ka selliseid saelaudadest aetu, mis omal ajal seal 19. sajandi teisel poolel 20. sajandi algul oli midagi natukene liiga kallis materjal, et sellest nii ulatuslik aetu teha. Varbaed, jällegi selline klassikaline etnograafiline aed, mis võib olla nii tõhus tõke nii linnule, loomale kui ka inimesele, sest et sellisest padrikust läbi tungida on väga raske. Nad ongi olnud kanaaiad ja näiteks õunapuuaiad, kui omal ajal õunapuud ja üldse õunad olid ikka niisugune üsnagi haruldane ja vähe kätte saadav kraam, siis see õunaaia ümber tasus küll teha niisugune tara, milles keegi üle ei saa. Nii et seda otstarvet on nad täitnud. Aga kui varbaed on pealt juba tasandatud, siis on ta väga dekoratiivne ja tegelikult vanarahvas ongi seda pidanud üheks ilusamaks aiaks. Nii et neid ehitati sageli ka õue, kui hakati juba talu õuesid poolitama, siis õue poolitajaks ja õue aiaks sageli. Ja noh, eks enamasti ta sinna õue piiriks on jäänudki. No siin on üks pilt, kuidas üks kaasaegne aed, noh, mis ei ole ei varbaed ega lattaed, aga ometigi mingisugune niisugune sugulus on neil ju olemas, kas pole. Noh, kiviaiad, kiviaedu, no ütleme, kui rääkida meie aiatüüpide levikus, siis on ju selge, et kui piisab sellest, et võtta ette Eesti mullastiku kivisuse kaart ja sealt ju saab kohe aimu, kus üks või teine aiatüüp võiks nagu rohkem levinud olla, nii et noh, et eks need kiviaiad on loomulikult nendes kivisemates piirkondades nii saartel Lääne-Eestis kui Põhja-Eestis ja nad on olnud tohutuks nuhtuseks alati, et ega nendest, noh, neid on kuhjatud ütleme põldude servadele, aga ega neid niimoodi aiaks alati ei olegi rutatud ehitama, sest et kiviaia ehitamine on ikkagi väga raske töö. Noh, muidugi muinaspõldude ümber neid juba on, aga selline sihipärane on päris aedadeks ehitamine. Võibolla saab alguse pigem sealt Rootsi ajal 17. sajandil, kui Muhu ja Saarema kroonumõisates hakatakse maaparanduse ja põldude puhastamisega tegelema ja hakatakse talupoegadelt nõudma, et nad teatud hulgal teeksid ka mõisamaadele kiviaedu. Ja noh, hiljem tuleb see nõudmine laieneb ka talumaadele, et nad peavad sinna, neil oli kohustus seda teha. Ja muidugi nad tegid seda väga pikka hambaga, sest et tõesti see on raske. Aga sealt maalt on see nagu jäänud ja eks Läänemaal ja Põhja-Eestiski on selliseid õige vanu aedu vahel säilinud, mitte palju küll. Aga see kiviaedade tegemine siis rohkem, ütleme, põhiosa nendest, mis meie nii on säilinud, ikkagi võibolla pärineb talude päriseks ostmise ajast või ka päris peremehel on see teine suhtumine ja ta hakkab oma põlde rohkem nagu kividest puhastama ja väärtustab oma tööriistu rohkem ja kindlasti tahab ka endast mingit jälge jätta, et noh, et siis neid tekib rohkem. Ja noh, neid tüüpe on ka erilisi.
aga üldiselt kiviaed ikkagi peegeldab seda, mis parajasti maa välja annab. Nii et nad on Eesti eri piirkondades erilised ja nad võivad olla ka ühe küla piirides erinevad, sest et ikkagi tehti sellest, mis nagu ette jäi ja mis oli käepärane. Kui nüüd mingist erityübist rääkida kiviaedade puhul, siis on see Põhja-Eestis need väga toredad dekoratiivsed kiviaiad, kuhu on vahele laotud või noh, sisse ehitatud või müüritud need suuremad paeplaadid. Ja no arvata võib, et see on ka pärit selline aed talude päriseks ostmise ajast, kui mõisnikud sageli andsid oma paemurust nagu luba kasutada neid, et siis oli nagu kiiresti jällegi vaja oma piirid paika panna, et noh, et selline aed edenes kindlasti kiiremini, aga kahtlemata on see ka oluline olnud siin dekoratiivsust. Sellepärast, et noh, muidu võinuks ju panna täiesti suvalisse kohta neid vaheplaate, aga nad on ikkagi tavaliselt teatud intervalliga ja vägagi dekoratiivsed aiad, mida kahjuks meie maastikel enam säilinud ei ole. Enamasti mõni üksik lõik võibolla seal Rebala külas veel ja Muuksi kandis on väga kenasti neid korda tehtud, aga kahjuks selline tore asi on meie maastikel kadunud. Ja no mingi eritüübine võib välja tuua ka sellised õhulised raudkiviaiad, mida on leida Läänemaal Matsalumail ja Pranglisaare peal, need on need alumised pildid, mis väga meenutavad Gotlandi kiviaedu, nii et võibolla tõesti on siin ka mingi Rootsi mõjuga tegemist. Ja kiiresti nüüd ka uuematest aedadest, mis on siis nagu lippaed, muidugi noh, oma olemuselt selline teritatud teivastega piire ei ole ju ka midagi teab, mis uut, aga ütleme, meie küladesse jõuavad nad tõesti alles 19. sajandi lõpupoole, kui on eeskujuks ikkagi juba linnad ja agulid ja alevikud ja sealt kaudu need küla inimeste ja alevi inimeste sidemete kaudu ja ütleme selle kogu selle moderniseerumise aja iseloomulikuks tunnuseks on siis ikkagi ka nende niisuguste aedade tegemine, õuede jagamine juba selliste aedadega. Ja no nende nimetusi on ka, nagu siit lugeda võib väga erinevaid, on siis see laudaed ja plankaed ja tikkuaed, need kõnelevad ka natukene ikkagi nende aedade välja nägemisest. Et see kõige niisugune primitiivsem tüüp vast on ikkagi see nii-öelda tikkuaed või pulkaed, mille valmistamiseks ei olnud isegi naelu vaja, vaid need seoti kokku vitstega lihtsalt. Siin on üks etuma pilt küll väga, väga tuhmaga, võibolla natukene näete. Ja kui need laudadest hakatakse tegema, ega nad ei olnud ka sellisest valitud materjalist, nagu me tänapäeval oleme harjunud nägema, vaid kõik võimalikust praak lauast ja ega nende ühtlusele ei pööratud ka erilist tähelepanu, et algul nad on üsnagi sellised juhusliku väljanägemisega. Aga ega muud ei lähe ka taradest mööda sugugi, nii et 20. sajandi alguses jällegi on, kui on üldse niisugune moe asjaks saab nende aialippide lõikeliseks kujundamine ja noh, sellised eeskujusi muidugi avalike hoonete juures nägi rohkem ja võibolla ka raute ja arhitektuuri lähedal oli selliseid piirteid rohkem näha. Ja siin ma tahtsin lihtsalt näidata seda, kuidas me kui tänapäeval nüüd vaadata, millised need lippaajad tänapäeval on. No tänapäeval see lippaajad on ju tegelikult kõige levinum niisugune õue piire ikka nii maa. Viimase kümnendi võib olla selline omapära on see, et kui nad neid otsast viltuseks lõigatud aialippe sätitakse nagu eriviisiliselt nagu mustrisse, et no seda kindlasti varem ei ole olnud, et see on üks meie aja mood. Ja meie ajal on moodi läinud ka, ma ütleks niisugune, ma olen ilmunud ka mõned niisugused Skandinaavia käsiraamatud, noh, aedadest väravatest, et võibolla selle mõjul, aga niisugused valgeks värvitud piirded on ka nagu, neid on hakanud ka tekkima viimasel ajal. Ja muidugi üks piire, mis on alati olnud eestlaste seas, no mitte alati, aga mis on nagu tänapäeval väga ikkagi levinud ja armastatud, on elav tara ehk hekk.
ja neid juurutati rohkem ikkagi Eesti ajal, sellele pandi väga palju rõhku, ütleme niisuguse elav tara tegemisele ja väga palju eriti seoses asunikutalude tekkimisega, mis tekkisid nagu lagedatele mõisapõldudele juba tuulte kätte sinna. Et see niisugune kuuse hekk, mida tollal väga propageeriti, on tänapäevalgi ju näha maastikul see ühel küljel, see tuulekaitse istandus on väga ära tuntav need asunikutalud meie maastikupildis. Ja kuusk on alati läbi aegade olnud väga hea hekipuu. Omal ajal, kui neid hekke Eesti ajal siin hakati propageerima, siis oli elupuu liiga kallis selleks. Neid ei jaksatud osta, küllap oleks ostetud. Aga tänaseks päevaks võib-olla võib öelda, et natukene isegi mulle tundub, et hakkab nagu liiga paljugi saama neid elupuu hekke. Et see kuusk on ikkagi väga tore ja ka heitlehised hekid on väga toredad. Ja kui nüüd sellest Eesti ajast ja sellest kodukaunistuse ja selle tollasest maamaastike kujundamise mõjust rääkida, siis kindlasti on sellest ajast nagu meie maastikele nagu ka kinnistunud see omalaadne kaldtara, mis on kindlasti inspireeritud püstandaiast või roigasaiast. Et sellised tehakse, muidugi materjal on ju loomulikult teine, mitte niisugused roikad, vaid ikka juba kas freespuidust või lattidest, lippidest, kuidas keegi teeb. Et see omaaegne, eestiaegne professionaalsete arhitektide selgitustöö oli ikkagi täiesti ulatuslik. Kõik need omaaegsed maarahvale suunatud ajakirjad ja väljaanded on ju täis neid juhtnööre ja õpetusi, kuidas nagu ajakohastada neid piirteid, mis ilmselt vahepealsetel aegadel olid unarusse veidi jäänud ja on väga põnevaid stiiliotsinguid, aga noh, eks on läbi on löönud ikkagi sellised klassikalisemad ja lihtsamad vormid. No siin ka näiteks on arhitekt Harri Velbri välja pakutud piirete ja väravate kavandeid, mis tegelikult elavad ju siia maani edukalt. Aga kui eestiaegsetest niisugustest muudatustest veel rääkida, siis kindlasti on see niisugune värvimise mood. Nii elumajade kui ka piirete värvimine tuleb sellel ajal, et hästi palju antakse selle kohaseid juhtnööre nii värvivalmistamiseks kui nendeks maitsekatest värvikooslusteks, kuidas seda kõike teha. Ja noh, ka uued materjalid, nagu tõesti betoonpostid ja isegi betoontarad siin seal, eelkõige ikkagi linnades on sellest ajast. Ja kui nüüd veel vaadata, mis siis tänapäeval veel lisaks kõigele sellele eelnäidatule leiab, on kindlasti, mis on nagu meie aja märk, on need tohutu massiivsed põllukividest rajatud ajad, et noh, nad on nii ja naasugused, et on väga kauneid ja on neid, mis ei ole võibolla nii hästi õnnestunud, aga nad on ajamärk, omal ajal ei tulnud ja sellise aja tegemine üldse kõne allagi, sest et ega talumehel, nad olid omaaegsed ajad, olid ikka nüüd talumehe nägu ja tema käe puudutusega, et tänapäeval on abiks need metsatraktorid ja kõiksugu muu tehnika, mis aitab sellist tõelist monumenti püstitada järjel tulevatele põlvedele. Ja ka taaskasutus ei ole kuhugi kadunud, et võib leida vägagi põnevatest materjalidest tehtud tarasid, nii euroalustest, vanadest eterniitplaatidest, ka puurit võib-olla aed või vanad lennuradade katted, jalgrattad, suusad, mis iganes. Nii et nagu seda loomingulist lähenemist on alati väga palju. Ja noh, olulisemaks on saanud see koduümbrus, et on nagu kuidagi viimasel ajal see piirdeaedade ja väravate tähtsus nagu rohkem fookusesse tulnud ja inimesed on aru saanud, et see on nagu osa kodust ja see on nagu sissejuhatus kodusse ja on tore, et elavad need vanad traditsioonid, aga et on ka päris niisuguseid uusi ja toredaid lähenemisi, nii et pilt on tore ja aed on väga kõnekas. Aga nüüd, aitäh, et te selle kõik ära kuulasite ruttu, aga ma tahaksin ka nüüd siin lõpetuseks veel öelda tänusõnu nendele inimestele, kes on nagu aidanud selle raamatu sünnile kaasa. Et noh, et ma muidugi kõigepealt tänan kirjastust Hea Lugu ja Tiina Kaalepit, kes selle teema nagu välja üldse käis. Mina ise poleks selle peale tulnudki, et sellist raamatut ette võtta näiteks. Muidugi oma tööandjad Vabaõhumuuseumit, kus ma olen tõesti juured alla ajanud praeguseks tänan väga nii meie juhti Merikes kui Heiki Pärdit, Hanno Talvingut, Eilo Lutsepa, Marike Lahti ja kõiki, kes mind väga palju nõue ja jõuga
toetasid ja aitasid, ega ise igale poole ei jõua ja kõik ei tea. Aga healoo poolt ma tõesti tahan väga tänada toimetaja Aili Saksa ja kohe teile ka teda näidata ja siia ette korra kutsuda, sest tema oli selle raamatu toimetaja ja kes oli nii rahulik, tasakaalukas ja mõistev ja toetav, et ma olen selle väga tänulik. Ja minu eriline tänu on selle raamatu kujundajale Pillerin Jüri Soole, kes et see raamat on, nagu Heiki ka ütles, et see raamat on ju selline, siin on väga palju pilte, on nii uusi kui vanu ja on inimesi ja on kukki ja konu ja kõike. Et ta toimib, ma usun, et ka sellise, kes ei viitsi lugeda, võib ka pilte vaadata ja neid on tõesti seal palju. Ja nad on nii kenasti kokku pandud just Pillerini poolt. Ja Pillerin on sellest raamatust tõesti teinud sellise tõeliselt kena raamatu ja ta on tõesti nii hea tunnetuse, nii hea maitsega ja nii sisuliselt lähenesid sellele kõigele, et ma olen sulle tõesti väga tänulik. Õnne Seen on see, kes temaga koostööd teeb. Aga ma loodan siis, et sellel raamatul läheb hästi ja et ta on mõnus lugemine nii aiameistritele kui nendele, kes niisama tunnevad huvi vanade aegade asjade vastu. Aitäh!